Muri iyo ntara ya Cibitoke, abanyamigambwe batandukanye baremeza ko gushika ubu muri iyo ntara atanziyane canke umubano mubi wibonekeza kubera kurabana ribi no kutihanganirana, nk'uko vyemezwa na bamwe mu banyamigambwe n'abajejwe intwaro. Umugambwe w'abadasigana nta ntambamyi twigeze tugira hirya no hino aho turangurira imirimo ya politike. Je novuga ko tubanye neza n'iyindi migambwe, nta kintu kiraba gishobora gutuma hoba indyane. Mu myaka yahera haragira muri ibi bihe ugasanga hari ibibazo binini, ukutumvikana, injyane ziri hagati y'abadasangiye imigambwe, ariko uno munsi hariho icyahindutse cyane kinini ku buryo ata myidogo canke induru wumva ziriko ziraba mu ntara, kuko mwarahora munavyibona no ku maradiyo usanga injyana ari nyinshi mu gihe himirije amatora. Ubu imigambwe yose iratekanye. Ni intara itekanye cyane aho abanyamigambwe bose bakora atangorane imwe bagize. Iyo bavuga ati turakeneye gukoresha inama, barabisaba abajeje intwaro, baramenyesha abajeje intwaro ati tuzokora inama hanahana, kugira ngo ntihagire umugambwe wahura n'uwundi. Nta myidogo irigera ihaba rero, kuko twaragiraniye amanama nabo tuvuga ati uzobikora atabisabye, hanyuma ku mvo z'umutekano abanywanyi bagafatwa, ntazavuze induru ngo bafate abanywanyi bariko barategura ibikorwa by'umugambo byabo, kuko bateza kwisunga amategeko. Mu gihe bishika urwaruka ruhurikiye migambwe rukarabana ingwe, cane cane nk'iki gihe hegereje amatora, bamenyesha ko ubu n'urwaruka muri iyo ntara rutuje. Kutwidoga ntago wobura abatwidogera, kuko iyo uriko urasangira n'umukeba ntugoheka. Iyo ukoze ibintu vyiza ujya mukeba gerageza kuba yoshaka kubigira bibi kugira abe ku kibanza urimwo akibamo, gerageza kwikingira, agashobora kuba yocafuza mugenzi we kugira yumve ko wewe inguvu ziwe zabonetse. Na cane cane wabona umugambi CNDD-FDD uri ku butegetsi, niwo ufise inguvu mu bikorwa, ndetse kubwo uri kuraraba ingene bitabira, abandi baca bagerageza kurondera uburyo bawucafuza mu kuvuga ko hari abitwara nabi, kuko ugiye kuraba iyo babajije abitwaye nabi mu vyahe baca babura ibyo basigura. Ico dusaba leta cane cane nk'urwaruka ni uko ikomeza inguvu urwaruka kugira rukora ibikorwa rutera imbere, ku buryo imbono leta iriko iriha izoshikwa ko vuba bivanye n'ibikorwa urwaruka ruriko rurakora, na cane cane abagumanyabanga muri rusange. Umugambi w'abadasigana ni discipline. Twebwe ni umugambi ugendera mw'iragi rya Rwagasore. Nta muntu mujerere ashobora kwiyadukiza kuja guca kubiri n'intumbero n'iragi rya Rwagasore. Buga bigishwa kwitwara neza, kuba umuhuza w'urundi rwaruka aho babona bitameze neza bagahashika bagasukamwo mabisi. Iyo naho habaye ikibazo bakagira uwo babangamira, barafise ukuntu baca babimenyesha aho bakurira mwituze, maze natwe tugaheza tukakurikirana ico kibazo kiba cadutse, tukakivugana n'abakijejwe, tukagitorera umuti atakugwanira mu mabarabara, atagufatana mw'izosi. Muri ntara Cibitoke navamo katabiriho, kuko ico novuga ni kimwe, ni umuntu kanaka yakoze ikosa ntuca ufata ngo n'urwaruka rwose. Mbona kure ngo z'umugambwe ngo uri ku butegetsi ngo za ndabati vuga uwabikoze, kuko byakozwe n'umwe canke byakozwe na babiri, bahanwe ku giti cabo, ngo ntibahanwe ku rwego rw'imbonerakure. Rero novuga ati nta myidogo mfise, kuko habaye kuza turavugana kandi kose ubona ko kononekara tukakavugana hakiri kare. Basaba rero ko umugwi uje gutegura amatora mu ntara CEPI obabere umuhagarikizi mwiza mu matora yimirije. CEPI mu ntara yacu turifuza yuko yozotegura ku rugero rushimishije, bakarushirizaho ku buryo amatora azogenda neza cyane ku mpande zose hatabayeho ukwidoga, na cane cane ishireho inyigisho mu migambwe yose n'abanyamigambwe batandukanye baze bakira ibivuye mu matora. Umugwi CEPI tusaba ko yoba umuhagarikizi mwiza, nuko wohagarara neza hanyuma kitegura kuduharurira ibyo tuzoba twaronse ata na kimwe kiyongeye ko canke kigabanutse. Kubera intara zagabanijwe, umugwi CEPI Bujumbura ukaba ugizwe n'intara zine za kera arizo Cibitoke, Bubanza, Bujumbura n'igisagara ca Bujumbura.